Wakomori watukufu, assalamu alaikum. Emakati ya mwiso yanu pvwazalihana suala la nyumeni, hau suala la nyumeni larenga haiba, larenga nvu, uko ngamdhani nge lazimu rilitwali. Nali nde lahusu ubaguzi wa kidjeni. Makati yanu ngapvo ndrongoo zindji swafi zifanyihao harumwa upande uwo. Wandru wadja watriya ya ukaya pvanu, ezirihundrao harumwa entsi, emana ya kibeyi tsuhendano ndo wadjeni. Na mkarakara. Wadjeni ndo wadjaona ze twabiya mbi zindji rizo nao. Wadjeni ndo watsongeza wandru waula nao, hau ngo wao wandru wehifa hau tsaha mali. Na sasa, na sasa, na sasa. Bahi idja tsena ikaukaza tadji, ngambishiyao ukaya Tanzani, ngapvo baadhwi za hazi pvoko wadjeni kwana udja wazifanya. Sha zihantsiziwa yahowa wenyi ntsi. Ndrongoo pvoko mndru nguono wo uso wahazo ukaya zikantsi pvahanu, sha mne ndo uduwa, ngorambwa ukaya, ngapvo zilo dingoni yapvo zitso usahilisha emaesha yaho wanantsi. Ndemana niona uka ibidi rifikiri ndro za ndrongoo zinu. Upande wa handani, ndo udjifikiriya uka pvanu ngasina wakomori wendji pvondze, watsahao namna za wenshi pvondze, ili wafiki izo randzo rifanye wadjeni harumwa entsi yahatru, wananyasi walo pvondze, walo wadjeni mahala waenshiyo, wafanyiwazo. Yeri ridhika ye mkomori ulo Bushini, uhuzo mshakiki, yabaliliwa, yatsudjuwa yafanya mshakiki. Sho mshakiki uke ngofanyiwa unu wa Bushi bahi. Ipvanu riridhe zihundrao wanazidjana wa Komori wasoma Ubushini mfano. Hau walo wa sisi zindrwadji. Apvo nge ya masuala, entsi hama nde yahatru riridhi ndrongoo zinu zifanyishihe. Entsi yahatru ngaridungao endziya ya pewu, uko nge itrilwa ndziyani mahala mendji, ya uka heni mbi zidjiriyo, izo watsongezao ndo wadjeni. Wakati pvalo maesha madziro na masuala mahuu ya gabili ntsi, waendesao yentsi, wotsodjusa namna za utra mibugu, mabanguo, mbali na mbali, ili wandru watsirambuwe ezi wahundrao, watsigabili emihima ya kweli, sha wandjiye harumwa uremana, wadiwaze ukaya pvala, zitabu kazilawao mahala kadha. Iyo nde ndziya ya lazimu ridunge. Ngapvo udjo wambe ukaya, ayi, pvanu Bushini ngarifanyao udja, pvatsu narifanye, ye ngasi harumwa ulipva kiswa. Iyo nde namna ya lazimu rione maesha yahatru ni yahe duniya. Mana wandru wendji wadi kuhamba ukaya ye duniya iredeha mdji mdzima. Iredeha mdji mdzima, harumwa wenyi walo na zentsi, wafanyao ezo wandzao harumwa zentsi ntiti. Wandzao pvahanu wasimbishiye, wafanye ezo wandzao harumwa zentsi ntiti. Ipvatsu zentsi ntiti ngazidjo bwadunga, rifanye hama ndawo, hau ngaribadiliyo. Wo ndo upande wa handani pvoko ika ulazimu rizipvimise, rizitre baoni, wakati pvafanyihao ukutuzi wa kidjeni. Upande wa saya, uhusu wo mkarakara. Pvanu walo nezi, wandzao watowe mkarakara. Ewe mkarakara ngotowao, wandru wapvire ndziya ndayi. Ewe wandru piya kwatsurambuwa ukaya omkarakara unu ndo watsongezao, owendji waho wakomori washindao, waheza kuti, au wahunu pvahindru nkado ndzima wali usiku. Wale walo nezi ngwandzao zenyi ushuru. Apvo nge wasamizao wandru ili wafanye, warentsi wo, ze mikarakara, ya umtapalo, wandru wahentsi mashirika, ili wadjuwe waduhundre ze nyushuru zahao. Iyo kedjo kiri. Ipvani mndru ya hantsi meza, ya huzao, mbapvi za ndrongoo, mba madji, mba mkate, mba zila. Iho ngutsodjuwa hentsi shirika la ufanya iyo. Ipvani sirikali watrandziani hindri. Namna ya ufanya ukaya, emndru ulo na fikira. Yandzo yetrie ndziani kikawaida, wamumbise yabuwe shirika. Embawo yahambwa nge ifanye ze ndrongoo izo, ngilo za ntsida za uzifanya za kweli. Ipvani ngapvo ze mali za hantsiwa eli ze ndrongoo zinu zitrilwa ndziani. Apvo nge pvanu mkarakara unu, unyore ya hama, eze mbumu zahe Komori, za wa Komori. Dena, isoke za warimba mfiya. Na pvanu ze mfiya izo katsu rumishiha wandru bahi, sha ngazisabali yao. Ane mbu ishifanya mkarakara, umkarakara uwo, ngonjiyao harumwa ye akiba, ngodjusao ye akiba. Apvo nge pvanu, wanantsi, walo harumwa ze tabu, wao kadja lazimu wakiri, wasambaziwa, wadore mana. Ndi kinyume nge lazimu wandru watsanganyihe, wawanie ze faida zao wanantsi. Wandru wawanie ze faida zaho wakazi wahe ntsi. Hasa ndo wakati pvuko entsi yahatru ngedjo uramfiya. Wandru ngwadjo hundra maesha yangalishihao. Sha tsi ndo kandru wakiri waremane. Epvanu ye akiba yahe ntsi, sirikali, watrandziani hindri. Pvanu wado rivumbulia émergence, wadja warantsa pvaha ngwavumbuao renouveau, wadi waza kabala ngawo plan Comores émergent. Ani, parce que kapvatsi ndrongoo zizalihanao. Ngasina mahakume rangu warivumbuliao zinu, no, karitsona zipviri zidjao. Imana ndo tsuona mba ndo haya, ndapvatso mwenje, wadjo wafanya hazi. Lelo ko mndru djodjo afikiri hazi, pvatsina mwenje. Apvo nge, yo nde ya pvili nakandza nambe duka. Pvanu ikaya ye akiba yahe ntsi ketsuhenda ndro. Wadjeni tsi ndo wahadja, waripvohao eshahula pvo hanywa dju. Wandru wali hama mkarakara, wo kwatsufanya, haupvendza. Reka ye mwa Komori, hau ye mdjeni. No mkarakara unu ngotsongazao, wandru wendji wadjuwa wendji. Apvo nge eka mdjeni, eka mkomori, sha uwo ngonjiyao harumwa ila akiba ifanyihao harumwa entsi. Apvo nge iyo ketsu lazimu ibalo, ibalo. Sha bo mngwa ipvendza, wandru kwana udjuwa, warentsi ze ndrongoo zidjende harumwa msadjadji. Apvo nge lazima, e sirikali itre ndziani sharia, ili pvatsike msadjadji mwindji harumwa entsi. Yo heni mndru kuirambuo, she sharia isho ketsu lazimu shidje shirimenyele emaesha yahatru tsena, irizidishe mayi. Yo nde mana pvoko, beke mimi tsi mndru udjuo ndo ze ndrongoo izo, namna zika ufanyishiha. Sha ngapvo ndrongoo pvoko heni mndru ngurambuo. Nukudjuwa ambe kaya ikao lazimu ritsahe namna kadha. Apvo nge mi ngamdhani kaya yatrende ndo ukaya, esharia shirumilwa enamna yahasho. Mdjeni wandzo afanya ndrongoo harumwa entsi, eka hadungo sharia yahubahi na rentsiwa yafanye. Ika kwandza bwe mna shirika beke mtiti nabuliwa. Bo mngwa ipvendza izo ndo wadjo handza. Ndika pvadja matajiri wa pvondze, wadja wabuwa hazi nkuu. Sha karimba mititi rahana hata. Mdjeni yadja yabuwa, mna shirika mtiti, wako ngapvo wandru wafanyao hazi pvo hari yapvo, yo tsi ndrongoo mbi, beke yo ntiti. Beke yo hazi yatsudjuwa ifanyiwa ni Wakomori. Pvanu kapvatsi hazi yatsudjuwa ifanyiwa ni Wakomori. She mana itsofanyiwa ni Wakomori ndeze ntsida. Apvo nge walo na ntsida ntiti, ngwafanyao ndrongoo ntiti, walo na nshida nkuu, kafanya ndrongo nkuu. Yo tsi ndrongo ya udjeni na utsi udjeni. Sha ili Sabri yafanya ndrongo izo kazifaidisha ye ntsi. Amge wanu, wadja wandzao ukaya ngapvo hazi pvoko, ketsu lazima zifanyiwa no wadjeni. Wo wandru warumishihao walo ne mapesa, wo wandru warumishihao wandru walo ne zentsi. Wo maadui waho wanantsi. Lika utuntulo ze ndrongo zawo, ngozirambuo ndro. Kawotsi wandru wahafilia neze faida za ntsi yahatru. Sha wandru wali, wabaniao ndrongo zindrwadji. Hawandza wadjonese ka, wo nde mawatwani, raha ni mawatwani. Wo ndo wariao yantsi raha no wasaya. Nezo ndrabo. Owaniao yentsi, wandru kawadjuwao. Wao kwadja tsatsaye. Biki wabela mfiya. Age mi tsu hamba kaya, ritsikiri, si Wakomori, ritsilwa harumwa ndzia za pewu, zidja zidisha, zenyi kutuzi. Zipvanu ngapvo ubaguzi wa kidjeni, sha ngapvo ubaguzi wa kiisiwa, hata ngapvo ubaguzi wa kimidji, wa kimiraya. Ika rindjia harumwa zeni baguzi izo pia, kapvatsi namna ridjodjuwa, rifikiriye ndro, eziritabishao, ezarisasanye, mahaumiyo. Tsudjo rara mfiya. Yentsi yahatru yarendeha, ndo mwana kambwa. Amge pvanu endzia ya hupvira, endzia ya ufanya ndo ukaya, wanantsi, wahundre namna za utsanganyiha, wawaniye ntsi yahawo. Watsahe namna za ushiriana, no wandru walo pvondze, no wadjeni. Shama sha siasa shiwaniao yentsi, lazima shitsanganyihe, neze zama zilo pvondze, ziwaniao ze ntsi zahawo. Ziwaniao ze faida za wanantsi wa ze ntsi zahawo. Sha tsuka wandru wadje, wadoremana, ha namna zindji. Yo nde mana naona kaya, kayiri nidje nitsahe, rifikiri ndro ze ndrongo zinu. Hasa pvanu uwelevu wahatru ndo udjo tsongeza, rishinde riunde, shama sha siasa sha kweli, shiwaniao ze faida za wanantsi ne ntsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.